Ro vhala mafhungo ane a khou konḓa, ro vhala mafhungo ane a no u kanganyisa nga u kanganyisa ya ṋamusi nga maanḓa maanḓa ngori thi ri zwino ro vhala chapter 5 verse 1 ra dovha futhi ra vhala chapter 5 verse 2. Ee, ha u nga ḓi amba wa ri hai, haya mafhungo a si a vhukuma, haya mafhungo a si one, ngauri mafhungo one a khou tou fana kokotolo mara ha wanali kha vese nthihi kana wanali kha chapter nthihi. Haleluya. Mara nṋe nda ndi tshi khou ṱoḓa uri zwine ra fanela u ḓivha zwone matsina vhana vha Mudzimu ndi uri hezwi ri tshi khou sedza Bivhili na musi ri tshi khou vhala Bivhili, ri fanela u zwi ḓivha zwo ri Bivhili heyi ri tshi khou vhala chapter na dzi verse, Bivhili musi vhaṅwali vha tshi khou ṅwala i tshi ḓo khomphailiwa, yo khomphailiwa i si na chapter ende i si na verse. Zwino chapter na verse zwo tou ri wana nḓilani, vhaṅwali vha tshi khou khwinifhadza uri zwi leluwe u vhala Bivhili na u vhala mafhungo haya, zwi leluwe uri nṋe ndi tshi khou vhala vhone vha kone u ṱavhanya u zwi wana. Haleluya. Mara i tshi ṅwaliwa Bivhili heinoni i tshi khou khomphailiwa, thi ri hu na vhathu vhane hezwi zwithu zwi tshi khou itea hu vha hu na dzi scribers vhane vha khou ṅwala tshiṅwe na tshiṅwe. Vho Mavhethe vho bvisa kubugwana fhaḽa thi ri vha ri hoku kubugu hokunoni hokuḽa kubugu kha koi vha zwi ḓivha zwori nga dzi 23 dza July 2023 ho funziwa message une wa ri rejected by men but accepted by God. Haleluya. Hokula kubugwana ku a zwi ḓivha hezwo zwithu zwori zwo funziwa nga dzi 23 dza July uri rejected by men but accepted by God. Haleluya. Ngauri hu na dzi scribers vhane vha vha tshi khou ṅwala zwine zwa khou bvela, zwine zwa khou itea. Zwino na hezwi zwe vhaporofita vha vha tshi amba vho rumiwa nga muya wa Mudzimu, hu na vhaṅwali vhe vha vha tshi khou ṅwala vha tshi khou scribe hezwi zwithu fhasi. Ha swika tshifhinga tsha uri kha zwi tou compiliwa zwi vhe tshithu tshithihi, zwi tshi ṅwaliwa zwa vha zwi si na chapter, zwa vha zwi si na verse. Zwe zwa vha zwi tshi fhandekanyiwa ngazwo zwa zwi tshi khou fhandekanyiwa fhedzi nga thophiki ine zwa khou amba yone. Haleluya. Zwino vhaṅwali vha tshi khou ṅwala vha tshi ya phanḓa vha kona u dzhia thophiki heyi uri mafhungo haya musi a tshi khou ambiwa nga muporofita hoyu u bva hafha u guma hafha, vha ri kha ri zwi ite chapter hezwi zwithu. Haleluya. Zwino ndi hezwi zwine vha ḓo ri vha tshi khou vhala hafha vha wana mafhungo haya e ra vhala one ane a khou pfi huno iwe Betlehema Efurata. Kha Bivhili ya Tshivenḓa vha wana zwi tshi khou ri chapter 5 verse 1. Kha Bivhili ya Tshikhuwa vha wana zwi tshi khou ri chapter 5 verse 2. Haleluya. Mara henefhaḽa vha kha verse 2 yeneiḽa vha ḓo zwi vhona zwori mafhungo hayanoni ndi mafhungo mathihi. Haleluya. Murahu hangeini ra ri tshi kanganyisea, muṅwe madzuloni ori a ambe uri hune a khou vhala hone ndi kha chapter mini verse mini, vha zwi humbula zwori ho vha muthu a tshi to kona u tou vha vhudza zwori ri khou vhala kha page 152. Vha wana vhoṱhe vha tshi vula kha page 152 zwi tshi khou amba zwithihi thi. Mara Bivhili dzi tshi khou ḓiya dzi version dzi tshiya, vhone vha tshi vho vhala 152, nṋe nda ri mafhungo ane vhone vha khou vhala hone a khou kha nṋe kha yanga Bivhili a kha 200 and mini. Haleluya. Nṋe aya e nda vhala hone ṋamusi kha nṋe a kha 1016, mara kha iwe Bivhili zwi kha iṅwe page thi. Zwino ndi tshi khou ri hai vhana vha Mudzimu, hu songo vhuya vha na ane a ṱuwa a tshi khou laṱekanya zwanḓa ṋamusi a tshi ri ha ho vhaliwa chapter 5 verse 1 ha vhalwa na chapter 5 verse 2. Haleluya. Zwo tou ṅwalelwa fhedzi uri ri kone u ṱavhanya u zwi wana. Haleluya. Nṋe na ndi tshi ri zwi dovha futhi zwa ri thusa uri ri kone u zwi ḓivha zwa uri hai haya mafhungo a Mudzimu matsina ndi ngazwo tshiṅwe tshifhinga u tshi pfi a fanela u tou dzhenelwa na tshikolo. Haleluya. Vhana vha Mudzimu, nṋe na ndi tshi khou ri hezwi ri hafhanoni ṋamusi ho ambiwa mafhungo u bva tshe tshumelo heinoni ya thoma, ho ambiwa mafhungo manzhi, mara nṋe nda ndi tshi khou ri vha tshi ṱuwa arali vho hangwa zwithu zwoṱhe kha vha tou ṱuwa vho fara fhungo ḽine ḽa khou ri Bethlehema, the house of bread. Haleluya. Bethlehema, the house of bread. Haleluya. Kha haya mafhungo e ra vhala one ṋamusi, Mudzimu ndi musi vho tou vhuisa mbilu man. Ndi musi Mudzimu vho tou vhuisa mbilu vha tshi vho ri hai, madzuloni ori ndi haṱule shango, madzuloni ori ndi haṱule vhathu, Mudzimu vha vhuisa mbilu vha ri ndi rumele murwa wanga ane a ḓo vha tshidza a vha rengulula kha avho vhane vha ḓo tenda. Haleluya. Zwino ri kha season yeneyo ya u humbula na u elelwa u bebeliwa mutshidzi. Ri kha sizini yeneyo ya u humbula na u elelwa u bebelwa murwa, u bebeliwa murengululi. Haleluya! Heyi sizini ndi iṅwe sizini ine madzuloni a uri i ri vhuyedzane na Mudzimu, ndi iṅwe sizini iṅwevho ine madzuloni a uri i ri vhuyise Mudzimuni, ngauri Mudzimui vhone vho tou bva vha ḓa vha ṱoḓa riṋe fhano shangoni, vha ḓa vha funa riṋe fhano shangoni. Haleluya! Madzuloni ori heyi sizini i ri vhuyedze na Mudzimu, madzuloni ori heyi sizini i ri vhuyedzanye na Mudzimu, mara vha ḓo wana uri ndi yone sizini ine ra ṋaṋa u ṱuwa tshoṱhe phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Heyi sizini ine madzuloni a uri i ri vhuise tshoṱhe, i ri swikise tshoṱhe Mudzimuni, i ri vhuise vhuhoneni ha Mudzimu, vha ḓo wana uri ndi yone sizini ine vhuḓabaḓaba hoṱhe hu itiwa zwino nga December. Ndi madzuloni uri heyi sizini i ri vhuise tshoṱhe Mudzimuni, madzuloni uri heyi sizini i ri vhuyedzanye na Mudzimu, vha ḓo wana uri kha heyi sizini ndi vhane vha ṱoḓa u guda u daha fola, vha guda nga yeneyi sizini heyi. Ndi heyi sizini ine vhane vha ṱoḓa u guda u nwa halwa vha guda nga yeneyi sizini heyi ine ya khou tea uri vhuisa tshoṱhe Mudzimuni, matsina ya khou tea uri uri vhuyedzanya na Mudzimu, mara vha wana uri nga yeneyi sizini riṋe ri tou ṋaṋa u ṱuwa tshoṱhe phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Haleluya! Ee, no eḓela mahayani hu si eḓeliwa mahayani nga yeneyi sizini. Vha no amba vha ri, Ee, hangei hayani hu ḓo eḓela muṋe wa muḓi. Ee, thi ri u amba tshi ri fhano ndi muḓini wanga, ndi muḓini wanga. Vha ri, Ha, ri ḓo ṱuwa na zwino nga December hu ḓo eḓela muṋe wa muḓi hafho muḓini. Haleluya! Ndi nga heyi sizini heinoni ine vhathu vha ṱuwa no ngalangala, vhaṅwe vha xela, vha xela-xela, vha ṱoḓiwa, ha itiwa vho nṱoḓiseni, mara nga murahu vha zwi vhona zwa uri muthu o vha a songo tou xela. O vha o tou ḓixedza. Haleluya! Nga heyi sizini ine ya khou tea, matsina ya khou tea u ri vhuyedzanya na Mudzimu, u ri vhuisa Mudzimuni tshoṱhe. Haleluya! Vhana vha Mudzimu, ro vhala mafhungo anei hafha kha mafhungo hu khou ambiwa nga Betlehema sa muḓi muṱuku. Ro vhala mafhungo ane kha mafhungo e ra vhala one hu khou ambiwa nga Betlehema, ende hu khou ambiwa nga Betlehema sa muḓi wo nyadzeaho. Betlehema, roṱhe ri tshi elelwa, ri tshi pfa, ri elelwa Betlehema sa muḓi muṱuku, sa muḓi wo nyadzeaho, wo nyadziseaho. Haleluya! Kha dziṅwe dzi ṱhalutshedzo dza Bivhili dzi sumbedza uri Betlehema hoyunoni muḓi wo vha u tshi tou vha u tshi khou ambiwa kana heḽi shango Betlehema ho vha hu tshi vha tshi khou tou ambiwa kana hu ambiwa sa shango ḽo ḓalaho vhushai khaḽo. Heḽi shango ḽa Betlehema, kha dziṅwe dziṱhalutshedzo dza Bivhili vha wana hu tshi khou ambiwa uri kha heḽi shango ndi shango ḽine ho ḓala vhathu vhane a vha na tshavho kha heḽi shango. Haleluya! Ndi shango ḽine vhathu vha hone vha vha tshi shumisa na mabako sa hone hune vha khuda hone. Vha tshi shumisa na mabako sa hone hune vha nga ri ndi hayani hone, ngauri vhushaya hone ho vha ho hulesa. Vhushaya hone hafhanoni Betlehema, ndi ngazwo ḽa ḽi shango ḽine ḽa nyadzisea, ḽa vha shango ḽine ḽa vha shango ḽine ḽa dzhieliwa fhasi. Heḽi shango ḽi no pfi Betlehema ndi shango ḽine Dziṅwe ṱhalutshedzo dzi sumbedza uri ḽo vha ḽo oma heḽi shango ḽi si na mvula ine ya dzulela u na. Ḽo oma nga hezwiḽa zwine nga nḓila heiḽani ine vha wana shango ḽa hone ḽo thathaba u sumbedza uri u nga si mele tshithu kha heḽi shango. Heḽi shango ḽi no pfi Betlehema vha wana ḽi tshi khou ṱalutshedziwa sa shango ḽine vhathu vha hone vha vha tshi khou tambula vha dovha futhi vha tambula na pfulo ine vha nga lisa vha isa zwifuwo zwavho hone, dzinngu dzavho, dzikholomo dzavho na dzone dza shaya na hune dza nga ḽa kana dza nga fula hone. Heḽi shango ḽi no pfi Betlehema ndi muḓi muṱuku wo nyadziseaho une a u tou vha na tshithu tshivhuya khawo. Haleluya! Marai naho zwo raloi Kha vha ri ndi vha vhudze uri Mudzimu vha ri henefho Betlehema ndi ḓo bvisa tshiṅwe tshithu. Haleluya! Naho ho ralo hu si na tshithu Betlehema, naho ho nyadzisea ho tou ralo Betlehema, Mudzimu vha ri ndi ḓo ita nṋe uri hafha Betlehema hu vhe the house of bread. Haleluya! Betlehema the house of bread. Heḽi ipfi ḽa uri Betlehema ḽi amba uri the house of bread. Haleluya! Kha shango ḽo omaho ḽi si na masimu hu sa limiwiho, kha shango ḽo omaho mara hapfi Betlehema the house of bread. Haleluya! Vhana vha Mudzimu, haya mafhungo e ra vhala one ṋamusi A ri gudisa mini kana a ri funza mini? Ri nga guda mini khao hayanoni mafhungo? Henefho Betlehema ho nyadzeaho, Mudzimu vha ri ndi ḓo bvisa muvhusi. Henefho Betlehema ho nyadzeaho, Mudzimu vha ri ndi ḓo bvisa mutshidzi. Haleluya. Hezwi ri tshi khou tshila i hafhanoni shangoni, ri nga vha ri tshi khou tshila ṱhamusi hu na vhathu vhane vha sa ri dzhiele nṱha. Hezwo zwithu ra pfa zwi tshi ri khakhisa, ṱhamusi ra pfa zwi tshi ri ṱungufhadza. Ri tshi khou tshila kha heḽi shango, ṱhamusi hu na vhathu vhane vha sa ri sedzevho sa tshithu kha vhuno vhutshilo. Haleluya. Ri tshi khou tshila ra zwi ḓivha zwori arali na musi hu na zwiduloi, nṋe u tshi khou pfha u khou swika vho mugede ndi tea uri ndi takuwe hu dzule vho mugede ngauri nṋe a tho ngo faneliwa. Haleluya. Ngauri ra vha ri si khou ra vha ri tshi khou nyadziwa kana ri tshi khou nyadzisea, mara henefho Betlehema Mudzimu vha ri nṋe ndi ḓo bvisa mutshidzi. Haleluya. Mudzimu vha ri nṋe ndi ḓo bvisa muvhusi. Mudzimu vha ri nṋe ndi ḓo bvisa murengululi. Henefha Betlehema hu sinaho tshithu, Mudzimu vha ri nṋe ndi ḓo ita tshithu. Haleluya. Na nṋe na vhone ṋamusi ri tshi khou tshila kha uvhu vhutshilo, ri a tshila tshiṅwe tshifhinga ra ṱangana, tshiṅwe tshifhinga ra ṱangana nazwo. Na musi wo dzula tshiṅwe tshifhinga wa zwi vhona zwa uri ya hafhaḽa fhethu ndo nyadziwa lwa u fhedzisela. Na musi no dzula na zwi uri hai nṋe na musi ndo to rali a thi dzhiwi sa tshithu, ndo nyadzisea, ndo nyadziwa lwa u fhedzisela. Mara nṋe nda ndi tshi khou ri ni songo tenda u laṱa fulufhelo. Henefho hu si na tshithu maṱoni a vhathu, Mudzimu vha bvisa tshithu. Henefho no nyadzisea maṱoni a vhathu, Mudzimu vha takusa tshenetsho tshinyadziseo vha tshi ita tshithu. Haleluya! Mudzimu vha ri henefho Betlehema, shangoni ḽo omaho, henefho Betlehema hu sinaho tshithu, vha ri nṋe ndi ḓo ita tshithu. Haleluya! Vha ri ndi ḓo bvisa muvhusi, ndi ḓo bvisa mutshidzi, nahone wa vhathu vhoṱhe. Haleluya! Ḽeneḽo shango Betlehema ḽo nyadziseaho ḽi sa dzhieliwaho nṱha, nṋe ndi ḓo ita tshithu. Heḽi shango ḽa ḓivhea shango ḽoṱhe, heḽi shango ḽa ambiwa u ya he shango ḽa guma. Haleluya! Ngauri ndi Mudzimu vha no shandukisa nyimele. Betlehema, shango ḽo nyadzeaho, Betlehema, shango ḽiṱuku. Mudzimu vha ri henefho Betlehema, henewe Betlehema, naho u muṱuku, vha ri ndi ḓo ita tshithu. Haleluya! Henefho Betlehema, naho shango ḽa hone ḽo oma, hu si na mvula, Mudzimu vha ri hu ḓo pfi Betlehema, the house of bread. Haleluya! Betlehema, the house of bread. Henefho Betlehema naho vhalisa vha tshi tambula u wana pfulo ya u fusha zwifuwo zwavho, mara hu ḓo pfi the house of bread. Haleluya! Vha ḓivha Mudzimu vhane ra shuma, Mudzimu vhane ra shumela vhone ndi Mudzimu vhane vha mangadza. Mudzimu vhane ra shumela vhone ndi Mudzimu vhane vha akhamadza. Nṋe nda ndi tshi khou ri musi vho dzula vha ḓo pfa ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou ri vha si na tshithu vha ri ndi nazwo. Vha si na tshithu, ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri vha ri ndi nazwo. Betlehema hu si na tshithu, ho oma. Betlehema hu si na tshithu, shango ḽo thathaba, mara vha ri Betlehema the house of bread. Haleluya. Henefho Betlehema o nyadziseaho, henefho Betlehema shango ḽiṱuku, vha ri ndi ḓo u takula Betlehema wa ḓivhea shango ḽoṱhe. Haleluya. Ndi ḓo u takula Betlehema wa ambiwa u ya he shango ḽa guma. Haleluya. Khamusi vha nga ḓi sedza vha zwi vhona zwa uri ya na nṋe khamusi ndi nga vha ndi tshi tou vha Betlehema hune nṋe nda vha hone. Haleluya. Ndi nga vha ndi tshi tou vha Betlehema hune nda dzula hone. Haleluya. Ndi nga vha ndi tshi tou vha Betlehema kha vhuno vhutshilo, mara Mudzimu a ri henefho Betlehema ndi ḓo bvisa tshithu. Henefho Betlehema Mudzimu vha ri nṋe ndi ḓo takusa tshithu, a huna ane a sa ḓo tshi vhona. Haleluya. Mudzimu i nga mulomo wa muporofita Mixa. Haya mafhungo e ra vhala one ndi mafhungo a muporofita, ndi muporofita ane a khou amba zwi sathu bvelelaho, zwi sathu vhaho hone nga hetshi tshifhinga. Hezwi a tshi khou amba, a tshi khou amba Betlehema, muḓi muṱuku une Mudzimu vha ḓo bvisa tshithu, Mudzimu vha ḓo bvisa muvhusi khawo. Ndi tshiporofito tsha muporofita Mixa zwi sathu bvelela, zwi sathu vha hone. Haleluya! Ndi zwone zwine zwa ita uri hayo mafhungo ri tou ṋaṋesa u a tenda uri ndi a ngoho. Haleluya! Mafhungo a heyi bugu, mafhungo haya ndi zwone zwine zwa ita uri tonanisa wa tenda uri ndi zwa ngoho, ngauri havha vhaporofita vho zwi amba zwi sathu bvelela. Betlehema ṋamusi ndi muḓi une wa ḓivhea shango ḽoṱhe. Betlehema ṋamusi ndi muḓi une wa ambiwa u ya shango ḽa guma. Haleluya! Ngauri vha ri iwe Betlehema, naho u muṱukuṱuku kha vhoṱhe, kha iwe ndi ḓo bvisa muvhusi. Haleluya! Haya mafhungo ane Mixa a khou amba one a uri Betlehema Mudzimu vha ḓo bvisa muvhusi ndi mafhungo ane Mixa u khou a amba 700 before Christ. Haleluya! U khou a amba hu tshi kha ḓi vha na miṅwaha ino swika 700 uri zwi yo khunyelela, zwi tshi yo bvelela. Vhathu vha amba vha ri muporofita Mixa o zwi amba a ri Mudzimu vha ri ndi ḓo bvisa muvhusi kha iwe Betlehema. Haleluya! Hoyunoni Betlehema Heḽi shango ḽa Betlehema Ndi ḽone ḽine muporofita Mixa Mudzimu vho mu sumbedza uri hu ḓo bebiwa muvhusi, hu ḓo bebiwa mutshidzi, hu ḓo bebiwa Mesia, hu ḓo bebiwa murengulu, murengululi. Haleluya! Nahone murengululi not wa Betlehema fhedzi, murengululi wa shango ḽoṱhe. Murengululi o rengululaho ṋamusi ri tshi amba ri amba uri murengululi hoyu o rengulula na nṋe na vhone. Haleluya! Nṋe nda ndi tshi khou ri vha nga vho vha nga vha vho aluwa vha tshi nyadzea. Ṋamusi hune vha vha hone ṱhamusi vha tshi khou mangala, vha nga vho aluwa ṱhamusi vha si na tshithu ni. Ṋamusi hune vha vha hone ṱhamusi vha tshi khou mangala, vha nga vho aluwa ṱhamusi kha vhushai ha u fhedzisela. Mara nṋe nda ndi tshi khou ri ṋamusi kha vha livhuwe Mudzimu hafha hune vhone vha vha hone ṋamusi. Vha ri indeed ndi livhuwa Mudzimu, ndi livhuwa u aluwa ndi Betlehema. Haleluya. Ndi livhuwa Mudzimu, nda livhuwa u aluwa ndi tshi pfi Betlehema. Haleluya. Betlehema shango ḽo nyadzeaho, Betlehema shango ḽe vha ḽi si na tshithu, mara Mudzimu vha ita tshithu. Haleluya. Nṋe ndi tshi khou ri Betlehema, the house of bread. Haleluya. Hu nga vha hu si na tshithu ṋamusi, ri nga vha ṱhamusi ri tshi ri tshi ḽi tshi kovhela ri tshi vha ri sa ḓivhi zwo ri ḓo ḽa mini. Ri nga vha ṱhamusi ri sa ḓivhi uri matsheloi zwiḽiwa ri ḓo zwi wana gai kana ri ḓo ḽa mini, mara Bethlehem the house of bread. Haleluya. Nṋe ndi tshi khou ri heḽi ipfi vhana vha Mudzimu ḽi nkhumbudza muṅwe muthu wo ya kerekeni, a tshi swika kerekeni, kereke heyi Mafasiṱere hayanoni yo vha i si na ni, mara musi vhone vha nga nnḓa vha a kona u zwi pfa zwa uri ndi kerekeni na vhathu vhane vha khou imbelela vha a kona u vha pfa. Mara hoyo muthu musi a tshi khou ḓa kerekeni a tshi swika hafha kerekeni a sathu dzhena a tshi kha ḓi vha nga nnḓa a lavhelesa a vhona magoloi o tembaho nga nnḓa musi ene a tshi khou ḓo dzhena. A tshi lavhelesa tshi vhona magoloi o tembaho nga nnḓa, musi a tshi khou ḓo dzhena, a zwi pfa zwa uri ndi tonga ṱhamusi tho ngo faneliwa hafha nga ngomu kerekeni heyi ngauri nṋe ndi khou tshimbila nga milenzhe. Musi magoloi o temba nga nnḓa, iṅwe mbilu ya ri ndi tou huma nda humela hayani. Mara iṅwe mbilu ya ri dzhena nga ngomu u rende u khoḓe Mudzimu. A dzhena nga ngomu a renda a khoḓa Mudzimu. Mara ṋamusi ri tshi amba hoyu muthu u a zwi vhona zwa uri Mudzimu vha takula Betlehema vha mu ita tshithu. Haleluya! Mudzimu vha takula Betlehema vha mu ita tshithu. Haleluya! Nṋe nda ndi tshi khou ri na nṋe na vhone ro dzula ngo rali, ri nga vha ro dzula ri tshi lavhelesa ra zwi vhona zwa uri ndi zwone, vha hone vhane vha vha nazwo. Ndi zwone, vha hone vhane vha vha na zwoṱhe. Ndi zwone, nṋe ndo dzula tshigede na tshigede a thina. Nda ḓisedza nda ḓivhona ndi muḓi wo nyadzeaho kha miḓi yoṱhe, mara nda ndi tshi khou ri Betlehema hu si na tshithu, Mudzimu vha ḓo bvisa tshithu. Haleluya! Betlehema hu si na tshithu, Mudzimu vha ḓo bvisa tshithu tshine tsha ḓo vhonala nga shango ḽoṱhe. Haleluya! Vha ḓivha vhana vha Mudzimu, ndi khou ṱoḓa uri kha muṅwe muthu ṋamusi, ndi khou ṱoḓa uri kha muṅwe muswa ṋamusi, kha vhaṅwe mma ṋamusi, kha vhaṅwe khotsi ṋamusi, na khathihi vha songo ḓinyadza. Ndi khou ṱuwa amba na muṅwe ndi khou ṱuwa amba na muṅwe muthu ṋamusi, kha vhaṅwe mma, kha vhaṅwe khotsi, uri na khathihi vha songo swika hune vha ḓinyadza. Ni songo ḓinyadza, Mudzimu vha ḓo ni takula. Haleluya. Vha songo ḓinyadza, vha songo ḓidzhiela fhasi, Mudzimu vha ḓo vha takula. Mudzimu vha ḓo vha bvisa huṅwe fhethu vha vha isa huṅwe fhethu. Haleluya. Bethlehema the house of bread. Ho oma hu si na tshithu. Bethlehema the house of bread hu si na pfulo, dzinngu na kholomo, vhalisa vha tshi tou tambula. Bethlehema the house of bread hu si na tshithu tshine muthu a nga amba tshivhuya nga khalo heḽo shango, mara Mudzimu vha bvisa vha bvisa tshithu khalo. Haleluya! Vha bvisa muvhusi, vha bvisi murengululi, vha bvisa mutshidzi wa shango ḽoṱhe. Haleluya! Ndi ngazwo ṋamusi ndi tshi khou ri vha nga hangwa mafhungo oṱhe kha ḓuvha ḽa ṋamusi, mara kha vha ṱuwe vho fara fhungo ḽa uri Bethlehem the house of bread. Haleluya! Vhana vha Mudzimu vha nga vha ṱhamusi vho aluwa vha tshi khou tambula henefho hune vha vha hone, hu nga vha hu hone Bethlehem ya lushaka lwa havho. Hu vhone vhane vha ḓo ṱoṱomowa kha lushaka lwa havho. Haleluya! Betlehema ḽo vha ḽi shango ḽiṱuku. Betlehema ḽa ḽi shango ḽi nyadziseaho. Na nṋe na vhone ṋamusi vhathu vha nga ri lavhelesa vha ri sedza. Na nṋe na vhone ṋamusi vhathu vha nga ri lavhelesa vha ri sedza vha wana ri si, ri si tshithu. Mara nṋe nda ndi tshi khou ri kha vha dzhie fhungo ḽa fulufhelo uri hu si na tshithu Mudzimu vha ita tshithu. Kha vha dzhie fhungo ḽa fulufhelo uri zwine zwa nyadzisea maṱoni a vhathu Mudzimu vha a zwi takula. Haleluya! Ro kuvhangana nga tshifhinga hetshinoni ri tshi khou elelwa. U bebelwa mutshidzi. Haleluya! We Mudzimu vha nanga uri a bebelwe Betlehema kha shango ḽo nyadziseaho. We Mudzimu vha nanga uri a bebelwe Betlehema fhethu hu si na tshithu. Vha songo mangala hu tshi pfi Murena o bebeliwa mukungwani dangani ḽa kholomo. Betlehema ḽa ḽi shango ḽo ḓalaho vhushai vhuhulu. Haleluya! Ndi ngazwo Hoyu Kristo o kona u tou ri a bebelwe dangani ḽa kholomo, ngauri vhushai he ha vha hu hone kha heḽi shango ḽa Betlehema ndi zwone zwine ngazwo vha wana hu na vhane vha hanedza vha sa tende, vha sa ṱavhanye vho zwi ḓivha zwa uri ndi ene mutshidzi, ngauri hoyu o bebiwa dangani ḽa kholomo, vha khou pfa uri a nga si vhe ene murengululi. Haleluya! Mara Mudzimu hu si na tshithu vha bvisa tshithu hu nyadziseaho, Mudzimu vha a takula. Haleluya! Nṋe ndi tshi ri vhana vha Mudzimu ri khou tshila kha heḽinoni shango. Ri nga vha ri tshi lavhelesa ṱhamusi ra wana zwi sa khou ita, ra lavhelesa ra wana ṱhamusi ri tshi kha ḓi ṱahelelwa zwinzhi, ra wana ṱhamusi ri na vhuheḓana vhunzhi, mara nṋe ndi tshi khou tama u vha vhudza fhungo ḽa fulufhelo uri kha ri gude kha hoyu muḓi u no pfi Betlehema ṋamusi. Haleluya! Uri wo vha muḓi muṱuku, wo vha muḓi u nyadziseaho, u muḓi u si na tshithu, mara Mudzimu vha bvisa tshithu henefho ngauri Mudzimu vha shandukisa nyimele. Haleluya! Betlehema, the house of bread. Haleluya! Nṋe nda ndi tshi khou ri henefho hune vha vha hone hu nga vha ṱhamusi hu hone Betlehema ya lushaka lwa havho. Ṅwana wavho e, Mudzimu vha tshi ḓo mu alusa vha mu takula vha mu isa vha mu ita tshiṅwe tshithu vhutshiloni. Betlehema the house of bread. Haleluya. Ni nga vha ṱhamusi no nyadzisea, no nyadzea, na nyadziwa na tshikoloni. Tshiṅwe tshifhinga ndi uri wa nyadziwa tshikoloni, wa nyadziwa nga vhadededzi, wa fhedza wa nyadziwa na nga vhana vha tshikolo nga iwe. Hu na vhathu vhanzhi vho vhudziwa upfi a vha nga vhi tshithu matshiloni. Hu na vhathu vhanzhi vho vhudziwa upfi a vha nga yi fhethu vhutshiloni, mara Mudzimu vhone vhaṋe vha a takula muthu. Haleluya! Nṋe nda ndi tshi khou ri ni songo tenda u laṱa fulufhelo. Nṋe nda ndi tshi khou ri ṋamusi ndi kha ḓi amba ndi tshi khou ri Bethlehem the house of bread. Haleluya! Kha shango ḽi si na tshithu, kha shango ḽo omaho, kha shango ḽo thathabaho, kha shango ḽi sa niho mvula, mara hapfi Bethlehem the house of bread. Haleluya! Arali wa vusiwa wa vhudzwa nga Bethlehem hapfi Bethlehem the house of bread, u nga humbula u vhona fhethu ho dalafhalaho, u nga humbula u vhona fhethu hune zwiḽiwa zwo ḓala ndi phamphamu, mara Mudzimu vha zwi amba ṋamusi hu si na tshithu, vha ri Bethlehem the house of bread. Haleluya! Nṋe nda ndi tshi ri ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ri hezwi vhone vha sina vha si na tshithu vha tshi khou ṱanganyisa zwi sa ṱangani, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha fanela u amba mbiluni yavho vha ri ndi nazwo. Haleluya! Ngauri ri amba nga fulufhelo, riṋe ri tenda zwi sa thu vhoniwaho. Haleluya! Muporofita Mixa a tshi zwi amba, vhaṅwali vha sumbedza uri vho tshi kha ḓivha ho sala miṅwaha ya 700. O ro amba mafhungo ha fhela miṅwaha ya 700 zwi sathu bvela, zwi sathu khunyelela. Zwi tshi yo khunyelela, hu tshi yo bebiwa mutshidzi, vha kona u zwi amba uri Mixa o zwi amba uri hu ḓo bebiwa mutshidzi. Haleluya! Betlehema hune a nyadzisea. Haleluya! Dzi scribas vho ṅwalaho musi Mixa a tshi khou vhidzelela, dzi scribas vho ṅwalaho musi Mixa a tshi khou funza, zwa wanala uri Mixa o zwi amba mafhungo haya a uri henefho Betlehema, naho iwe u muḓi muṱuku, henewe Betlehema, naho hu si na tshithu, nṋe ndi ḓo bvisa tshithu henefho. Haleluya! Nṋe nda ndi tshi khou ri kha vha ḓilavhelese, vha ḓisedze ṋamusi, vha ri henefha Betlehema Mudzimu vha ḓo bvisa tshithu. Haleluya! Henefha Betlehema hu si na tshithu, Mudzimu vha ḓo ita tshithu. Haleluya! Vhana vha Mudzimu, nda ndi tshi khou ri kha ri ḓivhudze ṋamusi uri Mudzimu nṋe vha ḓo ntakula. Kha ri ḓivhudze ṋamusi uri Mudzimu, hu nga vhona vhathu vhane a vha na hope, a vha na fulufhelo kha inwi sa muthu, mara nṋe nda ndi tshi khou ri inwi ḓivhudzeni ri nṋe Mudzimu vha ḓo ntakula. Haleluya! Nṋe nda ndi tshi khou ri ni ḓivhudze uri nṋe Mudzimu vha ḓo mpfarisa nda bvelela. Haleluya! Ndi sa fulufhedzisi Kha honoho vhutshilo, muṅwe na muṅwe a tshi sedza a zwi vhona zwa uri a huna hune nda khou ya hone, a huna hune nda khou ya hone, mara ni ri nṋe Mudzimu vha ḓo mpfarisa nda bvelela. Haleluya! Zwi sa fulufhedzisi maṱoni a vhathu, ni ambe ni ri nṋe Mudzimu vha ḓo mpfarisa, vhurotho vhu ḓo vha hone. Haleluya! Ṋamusi zwi nga vha sa thembisi, ṋamusi zwi nga vha sa fulufhedzisi, mara ni ri nṋe Mudzimu vha ḓo mpfarisa, vhurotho vhu ḓo vha hone. Haleluya! Bethlehem, the house of bread. Heḽi shango ḽo vha ḽo oma, heḽi shango mvula yo vha i sa ni, heḽi shango ḽo vha ḽi shango ḽa gomelelo, heḽi shango zwifuwo zwo vha zwi tshi tambula, vhalisa vha tshi khou lisa vha vha tshi fara tsha u konḓa uri zwifuwo zwi wane zwiḽiwa. Haleluya! Mara ḽa pfi Bethlehem, the house of bread. Haleluya! Vhana vha Mudzimu, kha ḓuvha ḽa ṋamusi nṋe nda ndi tshi khou ri hezwi hu tshi khou pfi. Bethlehem, the house of bread, a hu khou ambiwa vhurotho ha Sasko ne. Hezwi tshi khou pfi Bethlehem, the house of bread, a hu khou ambiwa vhurotho hovhunoni ha Albany. Hezwi tshi khou pfi Bethlehem, the house of bread, vhurotho vhune ha khou ambiwa hafha hu khou ambiwa the same bread ho ambiwaho kha bugu ya Mateo chapter 6 verse 11. Hezwi tshi khou pfi Bethlehem, the house of bread, a hu khou ambiwa bread ya lofo yo bakiwaho, hu khou ambiwa the same bread ye ya ambiwa kha Mateo chapter 6 verse 11, hune ha pfi give us this day our daily bread. Haleluya. Hezwi hu tshi khou ambiwa vhurotho hovhu, hu tshi khou ambiwa Bethlehem as the house of bread, hu khou ambiwa hovhu vhurotho vhune ra vhu amba ri tshi vhidzelela Mudzimu, ri tshi khou humbela, hu tshi khou ambiwa ṱhoḓea dzashu dzoṱhe dzine nṋe na vhone ra vha nadzo. Haleluya. Ri tshi vhidzelela, ri tshi vhudza Mudzimu ri tshi ri give us our daily bread. Haleluya. Ri khou ri Mudzimu ṱhoḓea dzashu dzoṱhe dzine ra vha nadzo, Mudzimu kha vha dzi mithe. Ṱhoḓea dzashu dzoṱhe dzine ra vha nadzo, Mudzimu kha vha ri farise ri dzi swikelele. Haleluya. Zwi amba zwori ri hafha Bethlehem matsina ri fanela u zwi ḓivha zwori ndi ḓo swikelela tshiṅwe na tshiṅwe. Haleluya. Ngauri this is the house of bread. Haleluya. Ndi ḓo swikelela tshiṅwe na tshiṅwe ngauri ṱhoḓea dzanga dzoṱhe ndi Bethlehem, Mudzimu vha ḓo nkonisa. Haleluya. Bethlehem, the house of bread, ndi Bethlehem hune ha ḓo bva ane nidi ya muthu muṅwe na muṅwe, nidi ya muthu muṅwe na muṅwe u ḓo kona u i swikelela. Haleluya. Ndi hafha Bethlehem hune hu ḓo bva ane nidi, vhone vha nga vha na ṱhoḓea ifhio kana ifhio vhutshiloni, hoyu ane a ḓo bva hafha Bethlehem vha tshi mu vhidzelela ṱhoḓea yavho iṅwe na iṅwe vha ḓo kona u i swikelela. Haleluya. Ngauri ndi Bethlehem, the house of bread. Haleluya. Bethlehem, the house of bread, ndi hafhanoni hune hoyu noni ane a ḓo ḓa, hoyu noni ane a khou ambiwa, hoyu noni ane a ḓo vha muvhusi, ane a ḓo takula Bethlehem, ndi hoyu ane vha wana tshi ḓi amba ene muṋe kha bugu ya Yonai, kha bugu ya John, John chapter 6 verse 35, vha wana a tshi khou ḓi amba ene muṋe a tshi khou ri I am the bread of life. Haleluya. Bethlehem, the house of bread, ndi hovhu vhurotho, ndi hovhu vhurotho vhune ha khou ambiwa, vhusi vhurotho ho no tou bakiwa, vhune ndi ṱhoḓea dzashu dzoṱhe dza vhana vha Mudzimu, i nga vha ṱhoḓea ifhio kana ifhio, ra kona u wana hoyu ane a ḓo bebiwa Bethlehem, ṱhoḓea dzashu dzoṱhe dzi ḓo mithiwa. Haleluya. Bethlehem, the house of bread, a hu khou ambiwa vhurotho ho bakiwa, hu khou ambiwa hoyu ane a ḓo bebiwa, ane a tshi ḓa a ri I am the bread of life. I am the bread of life. Hallelujah. Nṋe na vhone ro dzula ra vhidzelela Mudzimu tshifhinga tshoṱhe ra ri give us this day our daily bread. Hallelujah. Bethlehem, the house of bread. Hallelujah. Naho Bethlehem ho nyadzisea, naho Bethlehem hu muḓi muṱuku, mara khawo hu ḓo bebiwa mutshidzi. Hallelujah. Khawo hu ḓo bebiwa muvhusi, khawo hu ḓo bebiwa murengululi. Haleluya. Ane naho riṋe ro nyadziwa, ro nyadziwa zwingafhani, ro nyadziwa u guma gai, ra mu vhidzelela hu si na tshithu Bethlehema, mara vhurotho vhu ḓo vha hone. Haleluya. Ṱhoḓea dzashu dzoṱhe Mudzimu vha dzi mitha. Haleluya. U amba ene muṋe a ri I am the bread of life. U amba ene muṋe uri ri zwi ḓivhe zwa uri ṱhoḓea dzashu dzoṱhe u a kona u dzi swikelela. Haleluya. Vhana vha Mudzimu, nṋe ndi tshi khou ri u thoma ṋamusi hezwi zwithu zwi tshi khou konḓa, u thoma ṋamusi hezwi zwithu zwi sa tshimbili, u thoma ṋamusi hezwi zwithu zwi sa lingani, u thoma ṋamusi hezwi zwithu zwi sa ṱangani, u thoma ṋamusi ṱhamusi Christmas yo rali vha tshi khou amba vho madikoni vha tshi khou ri ki December, vha ri ki December, vha ri ki December, vha ri ki December boss, vha tshi khou amba vha tshi khou ri ki December, mara zwi sa ṱangani vho madikoni, zwi sa swiki, zwi sa swiki. Vha humbule Bethlehem he ha vha ho nyadzisea lwa u fhedza, zwezwi zwi sa swiki, zwezwi ri sina, ri tshi khou ṱanganyisa, zwi tshi ṱanganyisa, ri tshi ṱanganyisa ra wana zwi sa ṱangani. Vha humbule Bethlehem, vha humbule Bethlehem he ha vha ho nyadzisea, mara Mudzimu vha bvisa tshithu Bethlehem. Yo rali December yo rali zwi sa ṱangani, ri tshi khou lingedza u ṱanganyisa zwi sa ṱangani, zwi sa iti. Vha humbule Bethlehem he Mudzimu vha bvisa muvhusi, vha bvisa mutshidzi. Haleluya. Bethlehem, the house of bread, shango ḽe ḽa vha ḽo nyadzisea, shango ḽiṱuku. Mudzimu vha ḽi takula ḽa ḓivhea shango ḽoṱhe. Haleluya! Ri kha sizini yeneyi ya u humbula u bebelwa mutshidzi, ya u humbula u bebelwa murengululi. Ri kha sizini yeneyi. A ri koni u amba nga mutshidzi ri sa ambe nga Betlehema ṋamusi. Haleluya! A ri koni u humbula nga heyi sizini ri sa ambe nga Betlehema. Haleluya! Ngauri Betlehema u nyadzisa ya Mudzimu vho bvisa tshithu. Haleluya! Ḽiṅwe ḽa maḓuvha na ḽa mudzina ḽi ḓo ambiwa, ḽa ambiwa na dzipfamoni dza musanda. Haleluya! Vho ḽi takula dzina ḽi nyadziseaho vha ni ita tshithu kha uvhu vhutshilo. Haleluya! Nṋe nda ndi tshi khou ri na vhone ṋamusi vha ḓivhudze uri nṋe ndi pfi Betlehema mani. Vha zwi ṱanganedze vha ri nṋe ndi pfi Betlehema. Vha ḓivha ee u nga mu nyadza muthu wa mu ita Betlehema mara u sa ḓivhi uri matsina Betlehema is the house of bread. U nga mu nyadza muthu wa mu dzhiela fhasi ṋamusi a tshi khou amba muporofita Mixa a tshi khou vhidzelela muporofita uri henefho Betlehema henewe Betlehema naho u muḓi muṱuku na khathihi a si iwe muṱuku kha magota oṱhe. Haleluya! Ngauri kha iwe hu ḓo bva tshidzi, kha iwe hu ḓo bva muvhusi, kha iwe hu ḓo bva murengululi. Haleluya! Na inwi ni nga zwi amba ṋamusi na ri, ha ndi zwone, nṋe ndi khou tenda ndi pfi Bethlehem. Haleluya! Mara kha nṋe hu ḓo bva zwithu zwavhuḓi. Haleluya! Na tenda ṋamusi, ra tenda vhana vha Mudzimu uri ndi zwone. Ṋamusi ri nga vha ri tshi pfi Bethlehem, mara kha riṋe hu ḓo bva zwithu zwavhuḓi. Haleluya! Ri nga vha ri tshi pfi Bethlehem ṋamusi, mara kha vhana vhanga hu ḓo bva zwithu zwavhuḓi. Haleluya! Ndi nga vha ndi Bethlehem ṋamusi, mara muṱani wanga hu ḓo bva zwithu zwavhuḓi. Haleluya! Ndi nga vha ṱhamusi ndi Bethlehem ṋamusi ndi tshi khou sedzea nda nyadzisea, ndi tshi lavhelesea nda wana ndi muṱukuṱuku, mara henefho hune nda vha hone ha hashu hu ḓo bva zwithu zwavhuḓi. Haleluya! Bethlehem, the house of bread. Vhutshiloni hanga nṋe ṋamusi honovhu vhutshilo vhune vhathu vha nga ri vha nga amba vha ri a huna direction ṋamusi. Honovhu vhutshilo hanga vhune vhathu vha nga amba uri a huna hune nda ḓo ya hone ṋamusi, mara ndi nga tenda uri ndi Bethlehem ṋamusi, mara vhutshiloni hanga hu ḓo bva zwithu zwavhuḓi. Haleluya! Bethlehem, the house of bread. Haleluya! Mudzimu vha ri tonde. Mudzimu vha ri ite nga vhuthu, vha ri ite nga tshilidzi. Huno Mudzimu vhane vha vha khotsi ashu roṱhe, vhugala vhu vhe havho vha vhoṱhe zwino na lini na lini. Haleluya.